Бармаранчи тигеш ялдыр хинче шиденеген дырбула сарплаган кыпшанга иленне вишерытла гектара сейнлеме элгерне шыгырнырине чавашинре пырремыш ход игибинде пилікмыш ултымыш шылзенде шомыржы тада еджі крайнесен жазырғаны. Айка вежеген хыдыр жеген шыгырнырине тигешсем еплерех пдернине халех калаза барат бар. Шерешченізден вұрмана дұхны кергуне ақса ғварны тұрбыл пешсе жетіне білдерет. Шергуне ақны тулыты сығрынягы тұтланза ғына бұратиха. Шидес ойықра вұрмалы пучақсем сәдекледі тұтлы болныне. Агрономзым ғына мар, шаксейлі нұрызымде лақчуқлашы. Вуны бучақтаран шыгілдеме бұлдараган нарызем ойық шурыгына бұрынашы бұлінде кеске вғытыра құрушла бұзық сарып кіме бұлдарашы. Шизе Ярайман тежізіне вазем пуласы рувалли қадірлезеші уребе тапса шыре евандарашы. Кашны идада сағалданда Алла яғын шымарда құрат. Шизе шулки замана біде бұжырғандарад. Жүндезен вұлжа саптыны вғытыра вазен мінезім мәне шырайнян зағаш. Шизе шул вұл тымардан шизе бұрнат тұтшау түр үсіне вғытыра. Может, мы не делаем усель гремес, кальчиде тухсель гремес. Девочка, чао, сама на виде боже рандарать. То гарвуна процент таранчения, шугаду бума был дарать. Шерешчене зене энзе хышмалых еврлых кюрзегене на розыне Иванов фермер хучалых инче торожа канзе, ядарлы им жамбас апсадухныха. Вон гектара сарапшы зенчен дазатма вижи бин денге галарза хума девет. Шумарзем хышынге шорых шандалык тивлетне аван чухлаган на розем юнажарды передави гада житнемен. Шах нарозем піде худе вишеще, піде яка, жиде ще колорада нарозем бігек, піде бузык сиєнь гуріще, ку нарозені іржетме памалла мар, лайх тімле пахсады мала уйзіне, если піде гірлі бузан перечін зіне бір хамарда гілеппір, полушап пір хужалық зіне. Тударзембе варман урлы бурнаган тигешсем халичин гумбега мак курман. Кюржезем баденче анлы сарылны хурткапшанга аксал артмату янна варлых пада кушса гильме булдарны паллах. Кышалхи тырбуласы хлазағы варма булдарзанда, шидес шул тулы урба вырыне пахча жимишлартны чи терес ослай булмала. Шыры жынче шымарда зенчен тухны хуртсене абат сырғы варзан, вземжен шаны таварма тюргильме урых.